Niat ati nak beli motor murah, dak taunyo sudah menjadi korban penipuan oleh wong idak dikenal. Nur Amalia Zahra, salah sikok wargo yang balek di Jalan Kapten Abdullah, Kecamatan Plaju, Palembang, laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Nasib apes yang dialami Nur Amalia Zahra, salah sikok wargo yang balek di Jalan Kapten Abdullah, Lorong Mulia 1, Kecamatan Plaju, Palembang, sudah menjadi korban penipuan jual beli motor online oleh wong yang tidak dikenalnyo. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadiannyo dewek bermulo korban yang nak beli motor samo wong kenalannyo lewat marketplace Facebook. Meraso tergiur hargo murah, korban langsung ngehubungi terlapor lewat WhatsApp. Sesudah sepakat hargo, korban diarahke oleh terlapor untuk transfer dengan alasan kalu duit sudah ditransfer motor korban bakal dikirim. Kareno korban yang idak narok raso curiga, langsung transfer duit tersebut ke rekening terlapor atas namo Saung Priayoga. Pas korban nak minta kirimke motor tersebut, ruponyo pelaku ngomong motor yang nak dibeli masih jero perjalanan. Sampe waktu yang ditentuke, motor korban idak datang-datang. Sempat ditelepon korban, cuma nomor terlapor idak aktif lagi. Dan atas kejadian tersebut, korban ngalami kerugian duit sebesar 4.500.000 rupiah. Sebenarnya kan ini nyari-nyari motor gitu. Ketemulah sikok. Pas nyari itu ngekontak tuh di WA. Yalah, singkat cerita tuh tadi hari ini pagi-pagi, kakak itu tuh nelpon, katanya, "Dek, agi ada pihak dari Samsat nelpon," katanya, "agi angkat be yo," katanya, minta itu ke suratnya segala macam. Pihak showroom itu minta TF 3 juta dulu untuk bayar motornya. Sudah dibayar, terus katanya lagi di jalan segala macam. Yang video call dengan kita tuh pakai baju apa modusnya? Ini baju polisi. Pakai baju polisi, dia ngaku sebagai polisi ya? Iya, tapi katanya ini, nggak tahu, pokoknya Samsat kata kakak itu tuh, yang Satya Al Barokah. Yang video call dengan kita tuh ngaku sebagai polisi di Samsat. Iya, iyalah katanya ngirim KTP sama KTA dia, kata. Di pengakuan itu sebagai polisi yang jual motor itu. Iya. Mak ini laporan korban sudah diterima oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.